Saaj winq, saaj ixq, b'ar yookat chi kab'lak anaqwan laa'at? Ma sa' xb'een samayi' malaj sa' xb'een li pek? B'ar yookat chi kab'lak? K'a'ut naq ninye yookat chi kab'lak? Porque li yoo chi jot'ok qe laa'o li li winq, a' li k'amok, a' li k'ame'k. B'ar tooxik re k'amok, b'ar tooxik re k'ame'k anaqwan? Por eso ninye le'in, wank jun x'oportunidad li saaj ixq sa' ruq'. Wank jun x'oportunidad li saaj winq sa' ruq'. K'aru tb'aanu? En cambio laa'o li cheek, wan taayooq xchoqinkil tulaqihom, porque moko xqanaw ta chaq sik'ink junxil. Tacha. Wan ta naq qayuwa' xe'sik'ok chaq re qixaqil yak cheekex. Mare mas nim malaj xtib'el aawa, b'aq xe'xk'am chaq jochoq aawe, k'a' ta taasaaleb pecha. Xb'aan naq moko laa'at ta xat-ilok chaq re. Eh? Ya? Moko hob'ok ta ke, ya? Mare saq saq laj xtib'el aawa, ch'ina moren xk'am chaq aawe. Kamalay? Mare juntaq'eet raj interan kix'een okwaq, mare nim tichikwe xk'eke. Wae. Chak'ase qale. Tayo nakatakon siya kana. Bueno, awan na kanjain. Jaesh li sa cristiano na kwan, 1-0. De paan, parto shika na kwan. Sa kungkutan lahat, mare sa kungkutan. Kaya mo kuchip, tiruta, ano yung dokaning kakitin, sabi no? En las luchas, en las pruebas. Tsaka, kapuna kang kasya at kam sa likatol, kasi en las luchas, en las pruebas, no te dejaré. Masoklet el kalbuchewa, ikaw ka tayo eh. Mahugas mo nila Ha, nani nandyan Falta chikla tisa, porque arana kwa kaya kachukit. Xixk'am jun laj evangélico, neke'nawam, neke'xk'am telepon. Xixk'am, tiene xaqil. Xochari que ninchuwa x'awin yuka. Mas chush pam da yuka, chaqa yekul na ya. Kero ta aye, chakas na kwa. Anita tangar, kero ta aye, porque nish con experiencia, usted que con kanachin. Anak agas iglesia ixqawachiw un pastor. Ana soy choto kanak kwan 15 años kapan. Najminiku k'araq nakwa. ¿Eh? Entonces najtikem gula trajkatin amchan geka. ¿Eh? Ara kwan jun yakak'ish. Yarsi choli por aquí, magowa pinshit kapish sa likaton. Xiwlak chitz'aman lain. Tuchi Alex li transmisión fi trapi, trapi. Yapanamu kuketa shin tz'aman chaq ya shinesh ok chiten'an ah joderi. Naq xiwlak xchekeli saq'an mak'ax chukwa chochikish qatz'aman takishaq ah us mak'anaj ye chochitz'aman. Yab'axkori que jun na pab'an sa iglesia menonita. Xye Cuida pagan na kwa, wahili kishka. Cuida iba ki pili kishka. Kero timban changya. Kuketa kwa. Sum ta kakishakin ng sik horak na kero timban. En cambio an agwe kero ustabano koshla. Matakana ba pa ba shbana ishka. Maratag esegil da pa ba. Porque kishakana ba da pa ba shat pa bangos. Pia ishkan kibirush nale. Koshla chicos. Kali sagash la osho. Mari ko chikilan. Shaosh ol, mokosh padre, tokesh padre, tokesh. Quiero manat kanake. Un kana, pringan ke shtawish na shukwa, ke chebire. Moko ahlemi kuton tak taw chukuni an. Ano ko taw kuni an, kung tak eto tarin, kya baka chichiku, at kung eshkulu. Ah, bueno. Usa pa, changira mo kunin tra kiya, pero usa pa. Siya nang katawiro ka kwan ringbe. Ang guru ta chak sama. Manigana ka Porque kwan pora ish, kwan pora na behsa na kwan kamek rishkal, kami naksh tasdash tumin kamok rey. Ah, ya kirish papan, mukuna pasta masa erosh ish chiki tumin tra. Ah, punga magala. Uno. Porque nokowank wale li maestro. Nokowank junxil maestro aj k'amoq we. Chankeb'. A'an laj maestro. Ut sa' kutan a'in, Estados Unidos wan nab'oqok we. Maak'a' qana'leb'. Ma arat kam chaq Estados Unidos? Ma tatxik tawb'al? Ma arat teeyiib' eerochoch? Ma ink'a' texk'uluk? Aran wank qamajel na'leb'. Licenciado at k'amoq we. Chi moko xaket quinto primario, mo nakatru chi kama'an yu. Aran b'ar tooxik anaqwan xinye re jun sut li saaj cristiano, mejor chinire tijon patz' re Dios k'aru us tinb'aanat Qaawa'. Ojye li ojye li laj k'aak'alehom tz'alam re li San Paulo. K'aru us tinb'aan Qaawa' re naq tinkole'q? Paab'an kub'eeq a' tatkole'q ut eb' laajunkab'al toxe'q. A' naq wi taab'aanaq, paab'an xb'enwa. Sik' xb'enwa xnimajwal wankil li choxa jo' naxye li Qawa' Jesus, chirix a'an yal xkomon naq chitk'eemanq aawe. Ojye k'e jun li saaj naqalab'i, yaal a'an naraho'k inch'ool li k'an nak'irut tinb'aan. Sa xaq nakaye laa'at anaqwan aawixaqil mojo' ta li chan. Pasun ye kama' naq wi naqinwank sa' saaqilal kama' nakaye. Nanka'yeheb' li qawa'chin neke'laq'ek rik'in ixaqil sa xaq neke'xye xtaw rik'in ma tintaw tik we laa'in chan. Pero chiru li Dios maak'a' ch'a'aj. Ninye inaawe porque wank ajwi' li saaj nin laq'lob'q'e li xb'eelom te'chalq. Malaj wajb'aneleb' ok chi b'ichank li qana'chin naq wajb'anel li qawa'chin ma kach'in rusil. Ut a' laj wajb'anel mare b'ar chok naq rixaqil ma chik. Asa asa isa ma chik chi tijok kana. K'aru xye? Maji' wata chi wajb'aq qawa' director mas mas yo'q rixaqil toq'ab'iru chanki. Sore ke naq yo naq sa sa yaataq ink'a' chi wajb'aq. K'atanaak'i xk'a'uxl ix. Ok b'anaq sa sandakil. Ayos sa Samson, b'ar wank ametz'ew che wa ayos wa ayos. Chay? Naq tolori chiru chira yo xpatz'b'al re. Ix rixaqil aj yo'b'alaqira. Uxama. Li neke'ril li Biblia, li ink'a' neke'ril, tehomaq lee Santil Hu, tzolomaq chi us, tzoloqo chi chaab'il, qe ajwi' maa'ani chik aj e, aawe kole'. Ix ninkanab' sa' eek'a'uxl porque nawil xk'ihal li saaj. Nin ninye re taawil.